Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, di hamu raja ni amangboru nami, dison ro hami tulangmu, marga Pasaribu, laho pasahat ulos saput tu amangboru nami naung bostang tapalu-palu di partingkian on. On ma ulos parpudi sijaloon ni amangboru nami on sian tulangna Pasaribu. Hurang lobi 74 taon na salpu, di tingki sorang bere nami on tu ampuan ni inongna. Dung dipabotohon tu tulangna, tung malaput do tulangna. Hinorhon ni las ni rohana, pasahathon ulos parompa laho mambaen las dagingna dohot tondina. Hinorhon ni las ni roha ni tulangna, nunga tamba dilangdilangan ni pinomparna. Alai partingkian on amangboru, dung 74 taon mardalan ari-ari ni ngoluna, ro ma muse barita i tu tulangna. Dipabotohon naung jumolo hape parorashon bere nami hinaholongan ni roha nami. Tung malaput do tongkana, alai ndada hinorhon ni las ni roha. Mardongan ilu manetek ma hami ro amangboru, angka bere nami sude pahompu nami, laho pasahat ulos parpudi tu bere nami on, amangboru nami on. Di hamu amangboru nami saluhutna, tung songon dia pe ulos saput, ulos parpudi sipasahaton nami tulangmuna, tulangna tu bere nami on. Songon hot nangkin nionjar ni gok ni roha, alai las ma rohamu manjangkon. Jadi songon i ma tu hamu saluhut amangboru nami, tarlumobi pomparan ni amangboru on. Las ma rohamu di haroro ni tulangmuna laho pasahathon ulos saput ni amangboru nami on. Sai uli ma pola manatap hamu taringot di ulina, di dangna, alai na pabotohon ma hami nang hami tulangmu, tung mansai marsak jala gok situtu do roha nami taringot di parsirangan ni daging di hita anak keluarga. Jadi amangboru nami, sai manungkap ma Tuhan tu joloan ni ari on, lam denggan angka parngoluon. Songon i ma sangkababa hata nuaeng pasahaton nami ma amangboru. Digulung, ulos itu digulung, mau di. Jadi, amangboru na basa, dison roha ni tulangmu pasahathon ulos saput tu ho, ulos parpudi ma on sijaloonmu sian hami tulangmu. Sai dipasupasu Tuhan ma, gabe parsidohot ma ho di hangoluan sisalelenglelengna. Ai diboto tulangmu, halak na porsea do ho di Debata, jala pangoloi di lomo ni rohana. Nang angka pinomparmu sai dipasupasu Tuhan, marhahipason, mamora, jala marsangap ma, asa gabe tarbarita tongtong goarmu. Sai diae Debata ma tondi tu lambungna. Songon i ma hata sian hami tulangmu, amangboru. Horas ma ho laho boma tu harajaon ni Tuhan i. Amen. Mula do mula nunga do dipasahat ulos saput. Na di saat ma patingkian tu hita laho angka marhata, apulapul, hata toga-toga. Songon i ma, songon i ma acara di hita, di pangkiriman pasahat tangiang hita tu angka berenta, terus songon i ma, itu seluruhna raja ni pamoruonta, raja i Sitanggang Pangadabolon i. Jadi, parjolo do marende ma hita sian Buku Ende nomor 279, tung i tangiang pangula i, pinasahat ma tu abang niba Bartun Sewu. Tung i annon sahat ma, ala on ma acara di hita, annon holan na pasahathon ulos holong ma hita di alaman. Jadi, ro songon ma tapasahat angka hata na uli pangapulon tu angka berenta. Jadi, annon parjolo ma sian hamu bere, ibebere nami. Dung i sahat ma tu hamu hela dohot boru nami. Dung i sahat ma tu hita na mardongan toru parjolo annon paniaran. Dung i sahat ma tu hita, dung i marende ma hita muse, dung i ditutup ma dohot. Songon i ma de. Na uli. Jadi asa tabuka ulaonta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 279, ayat 1. Pasahat ma sudena. Pasahat ma sudena na niholsohon i tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Pasahat ma sudena na niholsohon i tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai boi di ibana do tano dohot laut, lam pe ditangi jolma, rohana do na saor. Ai boi di ibana do tano dohot laut, lam pe ditangi jolma, rohana do na saor. Martangiang ma hita. Olo Tuhan, tu Ho do pasahatonnami saluhutna angka pargumulan ni ngolunami. Tarlumobi ma di bagasan tingki on, ale Tuhan, pasahatonnami ma, ale Tuhan, di hinalungun ni rohanami di bagasan tingki on. Alani, ale Tuhan, nunga ro hami, ale Tuhan, sian horong ni hulahula ni laenami dison naung jumolo, ale Tuhan. Dipaloas Ho do hami ale Tuhan borhat sian inganan nami be di bagasan hahipason sahat tu tonga ni bagas on, laho marnida bangke ni lae nami dison ale Tuhan. Tarlumobi ale Tuhan, di na laho pasahathon hata poda tangiang tu pinompar ni lae nami on angka bere nami nang ibebere nami. Alani ale Tuhan, parbadiai hami, parrohai hami ale Tuhan laho mangkatahon hata nami. Asa huboto hami ale Tuhan mangkatahon sihatahon nami. Tarlumobi ale Tuhan di bagasan tingki on, di naung rap hami di tonga ni bagas on ale Tuhan, padop-padop bangke ni lae nami on. Pasahaton nami ma ale Tuhan lae nami on tu adopanMu. Saluhutna ale Tuhan angka hami na tinompaM na ingkon mulak do tu Ho. Alani pos do roha nami, halak na porsea do hami tu Ho ale Tuhan. Ai ma ibana di tangan siamunMi, asa pardohot ibana ale Tuhan di ari hangoluan saleleng-lelengna naung pinalemi di angka na porsea. Jala sesaon ma angka dosa pangalaosionna di portibi on maradophon dongan jolma na tarlumobi ma maradophon Ho ale Tuhan. Asa gabe parsidohot ibana. Tarlumobi ma ale Tuhan di bere nami, ibebere nami, di pinompar ni ama nami on ale Tuhan, lae nami on. Pos do roha nami tu Ho ale Tuhan, pargogoanMu, parbisukanMu nasida. Molo hurang nasida ale Tuhan, pasingkop nasida ale Tuhan. Jala paingot nasida mandok mauliate tu Ho. Ai saluhutna ale Tuhan, hami na tinompaM on na ingkon mulak do tu Ho ale Tuhan. Alani ale Tuhan, pasu-pasu ma jala pargogoi ma angka bere nami on, asa margogo nasida ale Tuhan manjalo na masa di tonga-tonga ni keluarga di bagasan tingki on. Alani ale Tuhan, pos do roha nami tu Ho ale Tuhan, sahat di Ho nasida. Nang hami pe antong ale Tuhan, ulaon nami sian na mamungka sahat tu na mangujungi, asa tongtong manjongjongi, asa tung mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. Alai jumolo urapi hami sian hadosaon nami, asa tama hami gabe inangkonMu, jala tama hami gabe inganan ni pasu-pasu na naeng sipasahatonMu tu hami ganup marsada-sada. Mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus, martangiang hami tu Ho. Amen. Amen. Mauliate, hupasahat hami ma parjolo tu hamu bere ni ibebere nami. Punguan na gok ni roha. Dison uda. Ro do hami sian halak tulang Simanungkalit. Uda, au ndang holan alani tubu ni boru Simanungkalit, uda. Di huta pe hita sahuta do, uda. Nantoari pe hutelepon do torus tu huta, tibe boi dihubungi angka namboru di huta pe ndang boi, uda. Lungun hian do roha, uda, parlahon ndang boi diboto halak keluarga di huta. Dison pe, uda, ndang pola godang sidohononku. Dung sahat au di Lampung on, uda, tung godang hian do parsiajar, ajar na diajarhon Ho tu au. Asli na burju do au, uda. Ndang hea hubege ho buruk. Selamat jalan ma i ho, uda. Selamat tinggal ma i hami. Songon i nang di angka ibotongku dohot anggingku dison. Buat adik-adik semua ya, kita relakan Bapak pergi menghadap Tuhannya. Dari mana gue? Mauliate. Hamu bere nami, bere nami. Mauliate ma. Sahat ma tu hamu hela nami, boru nami. Songon i ma sahat hamu. Punguan na marhaha ni roha, mauliate di Tuhan. Hita marhahamaranggi di parmulaan ni bapatua. Jadi bapatua, selamat jalan bapatua. Sahat ma tu solu di tangan siamun Tuhan. Sahali. Alon Bapak Tito, yang di tinggal ni Tuanta, anggiat dibuka rohamu di parmulaan ni bagas on, sai tongtong ma di roha ni Tuhanta hamu di parmulaan. Unang be sai dok rohamu di parmulaan ni bagas on. Sonari do hita kerelaan untuk melepas kesulitan. Nah, alana hita laho borhat do tu Tuhan i. Alai keluarga juga itu hari ini. Nang di hamu keluarga saluhutna, anggiat dibuka rohamu, sai tongtong ma di roha ni Tuhan hamu saluhutna. Boti ma sian hami. Terima kasih hamu, lae nami, boto nami. Jadi, atur sasahat tu bapa, anggo pe roha ni Tuhan. Kasihan, pos-pos, tangan mati. Jadi, roha, sahat ma roha ni anak. Nah, terus roha. Punguan Sarimatua. Di hamu saluhutna keluarga besar Sitanggang. Tarlumobi ma di hamu saluhutna bere nami na adong dison. Ia mulai sian na pasada, nunga tung godang be hata angka apul-apul, togar-togar naung dijalo hamuna. Ingot hamu ma i. Jala molo tabereng sonari tiang pendoa ndang adong be di hamu. Eda nami nunga jumolo mandapothon Tuhanta maninggalhon hamuna, maninggalhon hita. Sonari di ari sadari on dialap Tuhanta amang baoa nami on sian jolomuna, sian jolonta. Jadi hamuna ma na gabe marsitangiangan angka na mariboto. Pos do roha nami songon hami tulangmuna di pudian ni amang baoa nami on, na gabe begeon nami baritamuna, barita na uli tu joloan on, na gabe mardame hamu asa anggiat angka poda, angka na denggan naung tininggalhon ni amang baoa nami, eda nami na hinan, tu hamu saluhutna ianakhonna, tarida ma i di jolo ni ari on. Jadi di hamuna saluhutna pahompu nami, bere nami, tulus ma rohamuna. Ai anggo hamatean i on do na pasti na gabe siahaan. Alai parjolo ma sonari amang baoa on, anggo hita ingkon na tu sandok on. Jadi i do na pasti anggo sijaloon ni jolma na mangolu. Ingkon mulak do tu na manompa. Jadi ndang pola godang ra sidohononku, ingot hamu ma angka na denggan, angka na uli na binahen ni bapa on. Asa diboto hamuna angka bere nami, molo amang baoa nami on na burju do. Molo adong ulaon di Tanjung Karang, sadihari pe ditelepon, pintor ro do amang baoa nami. Jadi ihuthon hamu. Molo adong ulaon ni angka tulangmuna haduan di Karang, molo adong do baoa-baoa nami tu hamu, ro hamu mangadopi. Ya? Jadi i ma jo singot-singot tu hamuna. Jadi songon on pe nuaeng dibereng hamu haroro nami songon na tulangmuna, ndang pola sadia godang hami dison alana hari efektif do on, angka na karejo-karejo maksimal ma da. Jadi songon i ma jo hatangku, hatangku. Ini masa kamu, Mariana. Sahat ma bidang. Sini tempat dulu. Eh? Siapa mau perjolo? Oh, saya dengar. Temu untuk permudikan. Iya, Mas, mantap, kan? Ya, mauliate ma di hita saluhutna, pinuji ma Tuhan, atau Tuhan mangalehon partingkian ari na uli, ari na denggan di bagasan tingki on, molo tung pe di bagasan holong roha hita, ingkon pasahaton roha mauliate tu Tuhan, ala boi hita manghahipason sahat tu tingki on. Jadi parjolo sahali, hudok tu lae nami dison ate nang pe so dibege, anggo tong dibege do, sahat ma antong ni berem, inang baoaku sian Garoga, boru Situmorang, berem. Selamat jalan ma di laengku, selamat jalan ma di tulang ninna. Ate na songon i ma tu hamuna, angka bere nami ate. Jadi mauliate ma, molo hamatean, on do sada dalan laho pajumpang dohot Tuhan i. Molo jolma na mangolu, martangiang, manangiangkon, jala marhaporseaon. Alani pos do rohangku, molo hubereng pardonganon nami, pasahaton nami dohot lae on, ndang hea buruk jolmana, lembut do. Ate, burju do on. Jala tutur do martutur. Alani pas rohangku di hamu bere nami dohot ibebere nami ate. Ikuti jejak orang tua. Ate. Banyak bergaul dengan orang Batak yang ada di lingkungan. Godang hamu marsaor dohot dongan samargaluh. Sitangkang, sipangan na buri ate. Ingkon ihuthononmuna do jejak ni lae on. Alani, molo tung pe so marama so marina hamu angka bere nami, adong do hami tulangmuna, pangalualuanmuna. Molo denggan hamu, hami pe denggan do. Molo las rohamuna, hami pe las do rohanami. Molo marsak hamu, hami pe marsak rohamuna. Alani di hamu berengku na dua, dohot ibebere nami dison, umak si Nadia, sangap hami baen hamu tulangmuna. Aha pe na masa di hamu mangalualu hamu tu hami. Ndang pola tu dongan tubuhna hamu mangalualu, tu hami do lolo. Ai anak do bere, amak do nang rere. Alani molo tung pe nunga ditaruhon bapa on, tangiangkon ma tu Tuhan i. Naung siap do hamuna angka bere nami mangalualu manjalo on. Na jolo marborhat iboto nami, hurang siap do di hamu, liat do tu partingkian 3 taon. Ate. Alai saonari naung dipingkiri Tuhan i do, hamu mangalualu hamu boi marhaporseaon manaon sude molo tung di garu natoras. Ai ndang marsigantung tu ibana di hamuna. Lulu hamu ma na di hamuna, padenggan hamu ma rumah tanggamuna, i nama. Alani sada bere nami na so mangoli, martangiang ho bere. Ulang pagodang pingkiri ni portibi on. Ulang pola pingkiri arta. Jalani hidupmu apa adanya, bukan ada apanya. Ya bere da. Alana nunga roha, nga matua bapa on, ndang ro dope roha ni tondi bere. Alani tangiang nami tu hamuna. Sai dipasupasu ma bere nami jala dipatupa ma sirongkap ni tondimu. Ate. Alani burju ma ho bere, martangiang ho tu Tuhan, sai na pamudu ni Tuhan do rongkap ni tondimuna. Songon na molo ni si Nadia ate, ito. Ai huida hami, ndang rap hami dohot lae nami, alai na sahat tu sipareon nami. Margogo ma ho mandalani ari muna ito. Berjuang i, ia bere nami, pahompu nami da. Ia bere da? Ia. Songon i nang pola si dame ate. Hamu ma kepala rumah tangga, hamu ma boru on gabe ina. On sirapotonmuna ma na dua on. Hamu na manggarari adat di na dua on. Adong angka ulaon di dongan tubumuna, angka horong di ulaonmuna, hamu na mangulahon. Alani pos rohangku di dongan si dame ate, dohot di boru. Padenggan, patarida, goar ni na dua on, lae nami. Asa denggan hamu. Di pudina do nasida on, anggo di jolo nasida on, di pudina do. Boha do monding na dua on, denggan do hamu pinomparna, i do paling utama. Unang ala monding na dua on, lae nami on, gabe taor hamu. Adong laho tu julu tu jae. Ate, ingkon marsada do. Molo dung godang adong pe natoras, ingkon sada do hamu na marhahamaranggi na mariboto. Marsianjuan. Asa denggan. Unang di pudian ni lae on laho barita na so denggan begeon nami tu sipareon. I ma da mate ompung si dame i. Laho do gellengna dohot boruna na marsibulan tondi na pinungka laena. Mede iba. Molo mede ho. Ingkon i do. Na nihoras ni horong niba i do anggo na gabe denggan di marrumah tangga on. Unang sai marsibulan di arta ni natuatua. Sega hamu so badanna. Alani pos rohangku tung songon on pe di hami angka tulangmu, sa-Bandar Lampung, sa-Pringsewu, las ma rohamuna margogo ma angka berengku, dohot ibebere nami ate, songon i hamuna mardongan tubu, karna i sitanggang, asa i Tuhan ma na mandongani hamuna, dipargogoi, tarapul ma rohamuna, tarapul ma nang rohanta saluhutna. Otik ma na boi hupasahat hata, hata kita berdua, berasa kata topong nami. Ya, jadi andorang annon hamu dua manipuri da. Dua, mau dua pametro. Jadi, tapi saur da. Na parjolo, mauliate di hamu saluhutna amangboru nami. Waktu ni naik kom. Tangkas do huhut hami amangboru, dimulai na budari, didongani hamu do. Nunga sabiarkon di parmonding ni naik kom. Alani, tangiang nami, dongan tanah matua di sana. Sasuka jamu, nama ka, amangboru. Asa tong adong margoya-goya angka berengkon. Jadi untuk bere saya bertiga, tu bere parjolo dohononku tu berengku Bapak Sidam. Au tangkas dohononku tu bere, nunga borhat be omakmu ibotongku, sonari borhat muse laengkon bapakmuna. Nunga molo di hata Indonesia didok, didok piatu nunga nuaeng. Ate. Alai pas rohamuna, adong do Ama yang abadi, ada Bapa yang abadi, yaitu Tuhan kita Yesus Kristus. Jadi adong do Amanta di banua ginjang na tongtong mangkaholongi hita. Alani dohononku tu bere Bapak Sidame dohot tu borungku boru Sitosa de. Hamuna ma bere, bona ma boru, gabe inang di keluarga on, di keluarga on, di keluarga on. Pos rohangku songon na nidok nangkin, so tung adong na so taboto so parion nami taringot tu hamuna na marhahamaranggi na maribotol au bere da. So pangko di hamu angka bere. So tung, alana songon sude do jolma mungkin ra menyaksikan, sude do jolma mandok annon na burju laengku on dohot ibotongku nian. Alani patuduhon hamu, pasahathon hamu. Ate. Taringot tu hami angka tulangmu. Hami ndang marhita bere. Alai unang di sada tingki ingkon denggan dapothon hamu hami, ate bere da. Manang boha pe ndang boi sirang ho bere sian au sahat tu pahompumu. Ate, sonari au tulangmu, marsogot gellengmu marbona tulang, pahompumu marbona ni ahu. Ate, ingot i. Torus cukup. Naeng sian adopanmuna dope tu joloan ni ari on. Alani do bere, songon na sian hamu nuaeng, ba, tanggung jawab ma keluarga da bere da. Denggan baen angka di godang on. Songon i ma nang di ibaberengku. Manang si Nadia de. Nunga bere, songon na tulangmu nangkin. Hidup ini penuh perjuangan. Ya. Apa pun yang kita hadapi, sudah serahkan sama Tuhan. Ketika kita ikhlas mengerjakan semuanya, Tuhan akan membantu. Ya, bere da, pos roham. Songon na nidok tulangmu nangkin, adong do angka pangalualuanmu dongan ni on angka bapaudam, angka bapaudam, termasuk tu hami tulangmu da. Nah, tu berengku si Billy Sorasi. Bere, di tangiangna. Ya, bere da. Ya, gomos do huboan di tangiangku di parngoluon ni umakmu. Asa dapot rongkap bere. Alai ndang bagen sude dibaen Tuhan. Tentu Tuhan punya rencana lain. Rencana yang terbaik. Mudah-mudahan di belakangnya Bapak ini, Tuhan memberikan yang terbaik kepada kamu, bere, ya. Jangan berputus asa. Hidup hanya sementara. Ada Bapa di sorga yang selalu memberikan berkat, memberikan solusi ketika kita meminta. Alani do bere, pos rohangku. Dan songon na nidok tulangmu nangkin, jangan terlalu berpikir, banyak berpikir, ya. Memang hidup ini harus kita pikirkan, tapi jangan terlalu, ya. Alani, pos rohangku bere, sai dipatongon Tuhan ma sian rohangku tadi, ba, tibu ma begeon nami, bereta na uli, bereta na denggan, sian berengku da. Oh, jadi, i ma sidohononku tu hamu saluhutna, jadi, tung tapadohon annon. Laengku na burju on, natorasmuna tu inganan parsatongkinan i, Tuhanta ma na masumasu hamu saluhutna dohot angka pahompu nami. Asa dohonon ma songon na tua-tua, asa ganjang inna umur ni ruma, ganjang umur ni sopo. Nunga tung na ganjang umur ni laengku, 74 taon. Ba, ganjang ma hamu umurmuna angka na poso, na poso. Berengku dohot angka berengku. Jadi tambai amang tua. Pandohan sahat ma tuan tu hamu bere nami, tu boru nami, tu bere nami, songon hami jongjong tulangmuna. Sadari on sidohonon nami tu hamu. Boru, adong do sidohonon nami tu hamu, hamu generasi na mamboru nami on. Asa mangolu parode ni laengku tu hamu, adong do sidohonon nami. Sada. Di parian ni lae nami on, sai tongon hamu angka berengku do boru nami dison. Na gabe masih hurang denggan di hubungan. Alani aha, boto buni. Molo di pudian ni lae nami on hamu asing so denggan di hubungan kami. Ndang mangolu be roh ni laengku on tentang keluarga on. Boasa songon i, do hami di dia ro taon 94 di akhir on. Lalu aku ni hilang. Tangan nami tu Tuhan, tarlumobi di ibana nami doli-doli. Oh, jadi tulangmuna, tulang. Ro tu jabumuna, imu bere. Tulang, tulang musuh. Atau dasi asa singkop, gitu. Molo saudari jambar ni laengku on sarimatua, ketemu tahalat saja. Tung manang boha pe, betul-betul aku na boha pe. Pangalo ni Tuhan di parjalanan sadari on tetap tahalat saja. Dapat puji Tuhan, masa menunggu manang ni laengku on, di bulan lain, masih menunggu muda, beda, muda. Ya, syukur. Jadi menambahkan untuk bere kami ya, kalau bahasa Indonesia-nya keponakan ya. Jadi ada pandangan umum, kalau sudah ditinggal bapak mama, kedua orang tua kita, keluarga itu akan rentan dalam, rentan lah ya dalam itu. Tapi saya percaya, bere kami ini pasti kompak ya, saling mengasihi. Jangan kita ngikuti apa kata umum. Kita berdasarkan kasih Tuhan ya. Tetaplah kalian kompak, tetaplah kalian saling mengasihi. Sama tu Bapak Dame ya. Nah, kamu sebagai yang tertua, ya, terus jagalah adik-adikmu temu nih, nah, supaya selalu saling kompak kalian, saling mengasihi dalam kehidupan ini. Kalau Bapak sudah selesai kehidupannya, sudah senang di rumah Bapa di surga, kitalah yang masih hidup, yang masih terus berkarya, berjuang dalam kebenaran. Ya, hidup ini terus berlangsung, hidup ini terus bergerak, berjalan. Oleh karena itu, perlu kita hikmat untuk dapat menjalaninya, baik kesehatan maupun pikiran, hikmat dari Tuhan. Jadi, kita ini terlahir dari orang Batak. DNA kita orang Batak. Ya, itu tidak terlepas dalam kehidupan kita secara pribadi. Ya, tadi banyak disampaikan, datanglah ke Punguan, hadirlah ke Punguan. Ke Punguan Pasaribu, terus ke Mangkali, terus ke Sinaga, dan banyak lah. Tu sahuta pe. Kalau sahuta pe aktif, ya, aktif untuk melanjutkan apa yang telah dicontohkan oleh Bapak. Ya. Terus tu Wilson, ya. Teruslah berpengharapan, ya. Jangan putus asa untuk mendapatkan pasangan rongkap, ya. Nanti Tuhan akan menunjukkanlah, asal kita tetap dalam kebenarannya, tetap dalam doa dan pengharapan. Hanya waktu kok yang akan datang itu. Asal kita terus benar-benar percaya bahwa segala sesuatu kehidupan ini tetap dalam rancangan Tuhan. Kematian Bapak pun sudah rancangan Tuhan yang indah. Tidak ada rancangan Tuhan yang tidak indah dalam kehidupan kita. Walaupun kita bersedih, tapi indah. Baik adanya dalam Tuhan. Kita amini. Ya, jadi tu Mama Nadia, ya, gitu juga ya. Terus sebagai boru di sini, ya, baik-baiklah ya. Ya, kehidupan kita ini memang, tapi yang tadi inti dari apa yang disampaikan Lamu ini, aktiflah kalian di Punguan Buah, karena kita, DNA kita orang Batak, ya. bagaimana kita harus berupaya, ya, karena untuk melanjutkan apa yang telah diwariskan oleh Bapak. Bapak ini aktif dalam kegiatan punguan, aktif, ya, sehingga itu telah ditorehkan kepada kalian, ya. Mari kita lanjutkan itu, ya, bere, ya. Nggak ada, nggak susah kok, nggak. Kata orang itu ribet. Tidak, tidak ribet. Asal kita ikuti pelan-pelan. Ikuti pelan-pelan, bertanya, pelan-pelan bertanya. Lambat laun kita akan merasakan begitu indah dan baiknya. Bagaimana? Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, asa simpul ma ulaonta di bagasan ari on, marende ma hita sian Buku Ende Nomor 333 ayat 1 dan 2.